Бүлүү улуун Чинэкэ нэһилиэгэр Аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылаахтарын сылын арыйыы үөрүүлээх быһыыга-майгыга ааста. Төһө да ардахтаах күн турдар Чинэкэ олохтоохторо бэтэрээннэр үрдүк ааттарыгар сүгүрүйэн геройдар сквердэргэ тоҕуоруһа муһуннулар. Чинэкэ нэһилиэгиттэн сүүстэн тахса километр тэйиччи турар Сымалыыр алааһыгар сэрии кыттыылаахтарыгар анаммыт өйдөбүнньүк бэлиэлэр, сэргэлэр быйылгы ойуур баһаардарыгар уокка былдьаннылар. Онуоха Кыайыы 70 сылын көрсө сөргүтүү үлэлэрэ алтынньыга былааннаналлар. Онтон бу Уотту диэҥҥэ эмиэ памятниктаахпыт, онтуйбутугар эмиэ ремонт ыытыахтаахпыт. Уонна манна памятниктар эмиэ капитальный ремонт ыытыахтаахпыт. Маны таһынан Уоттуга Таппагаров диэн эмиэ тыыл ветерана баар. Кини олорон ааспыта, кини буоллаҕына бу аан дойдуга мировой рекорда олохтообута. Ньэһимиэн ылыытыгар 117 агааны быйыл 130 сааһын туоларынан бу күннэргэ эмиэ бараммыт Уоттуга киниэхэ мемориальнай доска туруоруохтаахпыт. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Чинэкэ нэһилиэгин 110 олохтооҕо Ийэ дойдутун көмүскүү уоттаах сэриигэ аттаммыта. Ол кырыктаах сэрии толоонуттан хомойуох иһин аҕыйах буойун дойдутугар эргиллибитэ. Олорон ааспыт аҕа көлүөнэ албан ааттаах бойобуой суолларын, олоххо ситиһиилэрин үйэтитэр, кинилэргэ махтанар аналлаах республика үрдүнэн биллэриллибит бэтэрээн сылын үөрүүлээхтик арыйыы Геройдар сквердэриттэн саҕаланна. Мин эһээм Нифонов Демьян Никонович Япония сэриитигэр сылдьыбыта. Мин төрүүр сылбар эһээм өлбүтэ. Ол иһин мин кини олоҕун санааммын элбэх дакылааттарга сылдьабын. Эһээм сэриигэ сылдьыбытынан, үлэһитинэн өйдүү-саныы дьабыт киэҥ туттабыт. Бу күн Чинэкэ кэнчээри ыччата, общественноһа, ытык-мааны кырдьаҕастара, бэтэрээннэр үрдүк ааттарыгар сүгүрүйэн туран мас олордуутугар көхтөөхтүк кытыннылар. Онтон бэлиэтээн эттэххэ, үбүлүөйдээх ыам ыйыгар диэри бу нэһилиэккэ барыта 110 мас олордуллуоҕа. Сэттис кылааска Бөтүҥҥэ, Бөтүҥ оскуолатыгар үөрэнэ сылдьыбытым. Оһырыттахпына саас Ыам ыйын тохсус күнүгэр Иванов диэн военруктаах этибит, ол биллэрбитэ. Онно дьэ үөрүү-көтүү бөҕө, ойон туран эккирээһин, ураа хаһыы бөҕө буолбуппут. Онтон уулуссаҕа таххан параадтаан Сэбиэт дьиэтигэр, оччотооҕу Бөтүҥҥэ кыра баҕайы Сэбиэт дьиэтэ диэн баар этэ, сарайа суох этэ. Ол иннигэр турбуппут уонна ол үрдүгэр учууталлар тахсаннар бул саатынан бул саатынан салют ыппыттара наһаа үчүгэй өрө көтөҕүллүүлээх этэ. Онон мин олох өйдүүбүн сэттион сылын ыраатыа хайдах Кыайыы күнүн көрсүбүппүн. Бүлүү оройуонугар ити курдук нэһилиэктэринэн бэтэрээн сыла үөрүүлээхтик аһылынна. Мантан ыла Кыайыы 70 сылын уруйдуу үгүс үлэ күүтүллэр. Ол курдук бэтэрээннэргэ көмө, күрэхтэһиилэр сылы быһа барыахтара. Ону сэргэ сэрии сылын оҕолорун ахтыыларыттан таҥыллыбыт кинигэ, фотоальбом тахсыаҕа. Александра Хабчарова, Иннокентий Колесов, Саха телевидениетэ, Бүлүү улууһа.